guys. Mari guys, oh, nagpags na guys. Amo ni lugar sa daw Baguio guys. Amo ni lugar sa ano guys, daw Baguio ba. Daw Baguio na po guys. Yo ga pags. Tama. Ang simpo guys. Tagaytay ni guys. Tagaytay. Amo na sa Tagaytay guys. So Baguio lang gapag. Lugar Tagaytay. Daw Tagaytay lang ay kapag daw Tagaytay lang guys, daw Tagaytay lang nawa guys, daw araw na tas Tagaytay guys. Kapag mo nawa guys, tingnan nyo na guys, Tagaytay, lugar sa Tagaytay view. Tagaytay, Tagaytay lang. Tapos view guys, ito yan guys.